A seh too, because Saturday when mi went inna di market, mi a come from country and mi try fi buy some something and blow, di market just get scared. Everybody just a pack up and a go round and mi mind just come back weh di pastor seh di market a go burn down and people a go dead. I get a word of prophecy from the Lord. Hey, and I going to deliver this word. I know a lot of people a go mock, jeer, and take it for mockery. Hey, the Lord said 31 body is about to lie down in Linstead Bog Walk. 31 body. A blessed Friday morning to you all. Bless up all who deh yah. Press a like, leave a comment, and yuh know di boss is here with another video, another something for you to listen cleanly. Alright, guys, so mi want unu stay pon di video and mi a go play a voice recording of a prophet. Him put out a warning, and mi have to be honest with unu, guys, mi get this voice note about 2 weeks ago, and I didn't want to play it because most of the time these people come out and dem seh, "God send mi to this, God send mi to that," and mi never interested. But mi nah go lie, yuh see this one now, guys, di man talk about di two people dem weh get drop inna Linstead. Di man talk about down a Mobay, and di man talk about Linstead Market a go get BURN down. Unu hear that? And it is reported yesterday inna di news that a big, big FIRE was in Linstead Market. People lost a lot of goodies and stuff. So it fair enough, sorry, fair enough fi mi put out this voice recording, and it is also a warning. So mi a tell unu, it nuh pretty, but di man mek sense. Alright? And, yuh know, through so many false prophet, him nuh waan come out and put certain things out there and put fear. But mi nah lie, guys, if unu hear di boss seh di one a connect, it connect. Di man, listen to mi. Mi a tell unu seh mi get this before all a this happen, but mi just play a deaf ears to it and seh mi nuh waan hear it. Alright, so mi soon play it, but mi have to talk about this first, guys. Jodianne Jackson, allegedly, dem seh she a di getaway driver inna di double MURDER inna Portland. And it is stem from a love triangle, guys. So it's like Jody see seh, hear seh di other lady is pregnant fi her man, and yuh know seh jealousy and all sort a thing tek over. But fi know seh yuh is a woman, seen, unu fi a hold up unu head and hold up. Unu know di type a country, unu watch di news. So now yuh give away all a your freedom just because a love triangle. And mek it worse, yuh play a part inna this lady and this man yah innocent LIFE, just like that. Bwoy, mi a tell yuh, Jamaica is not a nice place. And another news, guys, before mi get inna di voice recording. Wah a gwaan down a Mobay? Two more youngsters drop down inna Mobay yesterday again, guys. Mi tired fi a read bout dem news. Mi a be honest wid unu, guys. Mi just nuh waan talk bout dem something yah. It just too much. Every day and a bay. When mi seh a bay, nobody nuh pass 30. If yuh check di ratio, young people, unu turn to God and try know God. Alright? So, guys, hear wah gwaan now. Mi a talk enough. Unu know a which part mi deh right yah so. So unu know di procedure. Big up unu self. Please put a like, leave a comment and share this video. Di prophet seh di video yuh haffi share many times. Him a go talk bout everything. So mek wi drive along and mek wi listen weh di prophet a seh. In the mighty name of Jesus, our soon coming King. Greeting my brothers and sisters everywhere in Jamaica. This is Prophet Pinnock. Greeting Linstead Bog Walk. Greeting everywhere in Linstead. I greet Linstead Town. I greet Linstead Market. I greet you in the mighty name of Jesus, our soon coming King. Greeting Linstead and greeting St. James. I greet you in the mighty name of Jesus, our soon coming King. This is Prophet Pinnock. I get a word, a prophecy from the Lord. Hey, and I going to deliver this word. I know a lot of people a go mock, jeer, and take it for mockery. Hey, the Lord said 31 body is about to lie down in Linstead Bog Walk. 31 body. You have two woman weh dem a go kill inna him market inna Linstead Bog Walk. Yuh have a double murder weh a go tek inna him market. Eeh. Yuh see, inna Linstead Town, yuh have one big robbery a go tek inna Linstead Town. 31 body a go lie down inna Linstead. Hey, sometime wi get some word from God and people laugh, dem mock and jeer. The Lord said Linstead must go on 12 day fasting, 12 day. Linstead must go on 12 day, 12 day of fasting, 12 day, the Lord said. Hey, Baba Bako Sata, hey. Hey, yuh have one double murder weh a go tek inna him market. Linstead a go be a bloody community, a bloody city. The Lord said inna Linstead nah go pretty, inna Linstead nah go normal. Hey, two woman a go lie down flat inna Linstead market. And yuh have three man weh a go dead inna market. Hey, and dem a plan fi bun down Linstead market, the Holy Spirit said. And I'm delivering this word weh Father God give mi. I know a lot of people a go mock and tek it fi joking thing. But the Lord seh Linstead must go pon 12 day out of fasting. The Lord said inna Linstead market nah go pretty. Him seh inna Linstead market nah go terrible. Him seh a wicked bloodshed a go inna Linstead market. Him seh a one terrible bloodshed a go inna Linstead. Hey! Ikolobo Sata. Look out fi one big robbery a go tek inna Linstead market. Him seh inna Linstead market a go shoot up wicked. Dem all a go kill one woman and a stall. Hey, dem a go kill one woman right a Linstead market. Right a stall dem a go kill her, the Holy Spirit said. And wi a deliver that word deh, cause the Lord seh inna Linstead market nah go pretty. Hey, yuh have nine body a go lie down flat inna St. James. Yuh have two policeman weh a go dead inna St. James, and one soldier man a go dead inna St. James. Wicked. Yuh have one teacher weh a go dead inna St. James. Hey, nine body a go lie down, and the Lord said, our brothers and sisters dem in St. James, in St. James and Linstead to start to pray. I want our brothers and sisters dem to send out dem two voice note yah to Linstead and St. James and tell dem send it out to Jamaica. Look like, yuh know, mi, a dat what mi see dem down here a seh too, because Saturday when mi went inna di market, mi a come from country and mi try fi buy some something and blow, di market just get scared, everybody just a pack up and a go round, and mi mind just come back weh di pastor seh di market a go bun down and people a go dead. So mi just grab few things and just run out. Mi just feel seh a it it a come offa. Yuh understand mi? Bwoy, I don't know what fi seh. Just pure killing, pure killing. Haffi just pray. When mi go, just pray and just ask God fi protect mi, because I fi know when yuh caught up inna it. So unu hear it from somebody who normally go pon Linstead and go buy dem fruits, vegetables fi dem Sunday dinner and fi dem family. Dem haffi just a move timid and, bwoy, Linstead Market was a place weh yuh have it all inna song. Carry mi ackee, go a Linstead Market, not a ackee. Yuh know, di good old nice days. Look weh mi country become, God. Look weh mi country become. Viewers and subscribers, don't know weh fi seh. I don't know weh fi seh. These things just, mi nuh know. Mi nuh know weh wi deh as a country, yuh know? And all a dem politician yah siddung inna AC and about dem a fight CRIME and dem a go dis. Dem is just, mi nuh know weh fi seh, yah, guys. Mi nuh know weh fi do. How yuh think Jamaica can come back? Put it inna comment, please and thanks. See, as usual, mi nuh know weh mi deh. Put it inna comment. Soon inna next video. Mi fed up. Mi gone.